sosole wana turanga na kabini singini kuwa kendona la beti kendona dokai kendona rokobi na tuini tuina turanga na beti turanga na wosi bitondwa na la ichisu na kabini ngani singini kuwa kando kai na kabini singini ndai mo kindabaga na karuni tukunyalo na kabini singini kuwa Mrs. Marama Sukani da butuma na koroba turanga na buruburu tikino berata sana ba turanga telebu turanga na watindra Major Napoleon Sukani Vachikunon Roy Solisoli Maramongo Kazaka baka acting manager research and development and I talk Land Transport kanda kilabina kana TLTB Rau tiko se robin garabe na lomani zone kornibia ano sire chikenda mendara basu solebu wana turang nda kinda baka eno na tukuni alo. Amen. Praise the Lord. God is good all the time. Amen. Sameru sulukabat kinendo kaya no sani chob kuburbura kinabiba no sani chob kuburbura kinabika kaya ngasa sine kina abiba no akere sati kina katalabongo na balatambo na faith. The faith is a confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Orokoba na kalo na kabina kinikua. Betongo endo na kawa bana numetinga mai o sini bambuta ni na mena kabina kinikua na carry stand on time beton yo tigmena sa bakara orokoba ndo ka kina na kalo no nabi baro taki kina nabi marro e undira kina na kabina kinikua. Oba ni na kata na kalo nela tambu nabi kalele bo sa ka kina no gumbula no gumatu vale. Ro kina ni meinduri me metuko nela taka nabi ka nga sa ka ko kina no gumbula kina no nabi la beti bi sereki me do mena kabina kinikua. O tortala no ngono mo babi na taka no rombula nabi luta kina bula ninga selebu kena bulan ni rendi ninga selebu na bukini nandro mi baka mboti mi mituko ni alo mi baka ndure nandro platform go na bi karo la ko ruma usanga ni roni comprehend tak usanga ni wakila wakila ndona kena mosi yo babi ni nakataka na nandro ya londina nandro tolerara tiko kina bi kadi ni kalo kina nandro mbula nandro na numi kenda na kaibiti mendarata na mbula ro ya londina tikira na kota tiko ni tukutuku na kena bi kor ra kini di baka mbula istab kina ni to matu bal mi batu kina gona kena rai na kabi na kina ro ko mga kina na kalo na buki norto mbula o babi ni nakataka na nandro mbula na buki ni tete baki na buki ni be sibraki ni mbula kero la ko mekina ina sungsung lebu na tampana lebu ono numa ni satu to ketik na nunggu garabi kalo ono numa ni sakwa etiko ya o sare na kalo ni takaki na nunggu mbula kero la ko ni baka bioti ni Australia na bibaro teknik kalo ono numa ni sakwa etiko ya o ke tro mamain na sungsung lot kero ni metul raki dina ni me la ko mena titi bagi bikira na bika kero plastic mekina na bosa ni kalo kero plastic kina etiko mekina na instruction etiko me bikira it's not enough. Rise up to another level, it's not enough. Nakalo level go sorry there and it's still not enough. You have to prepare not only for this life, for the life that is ahead of us after this life. O babi nakata kira bale bona kalo ni nabuno kiro la ko mengo na kiro me join taka na ministry ngo ni New Methodist. Bona beli tek ngani kilo na la tambo rokoba. Ando ka babi ni nakata kina nakalo na kabina knikwa. Na nugut kunyalo wasti ko batolu tolu tika kino be kunyalo kina ni bere au baba ni nakatala na tombula na no kitumtum baba ni nakataka platini au sagia makintua rosa bimbiu na tamango kena tinango ndona ngona balawo be dio na mbaki suyo tinga mikino tinango batikina mbungu ni bere ngi bawa titale yo baba ni nakataka bale bona kalo na isema da kama mekino kina no kumbula o sini bakila na bekandender la kuturuma na tumtumba na ngona ya o baba ni nakataka ni singmena dona mobile lotu domin garabi kalo kena bi kai teba kitu mekina na ngona ya na bosa ni kalo into na ngona la ko na tan ngona dende ba ibana no mitali kina bi na bosa ni kalo ngaro to kai me bi na tamangu kena tinangu dina ni rosa me bi mbiu kena bi ka la ko ro me ba tin takati na kalo bi that he is right there with me closer to me than the clothes that I wear. He is my best friend, the bestest friend, even from my relatives and even from my parents. Or ko kina na kalo na norto na noro na susu so la ko ro mai very humble. Sono county in the Merida Lestalingo, were totally different from the environment I was raised in. Over Tumbere and Mbula, very simple,
but now it's very complicated, and then they kina in the Korean reki. Nangona no kalile mekina, nangunti no mumaki ubi ya bakane celebrate tiktukina na prize giving, ya betaya na kakani nito na mbaki. Nangona ngo kaya kaya nisang nisumtak na pai kaya kaya kisando na bibo sa kilebu wer no nantangani. Ewa bni mna kaya na yabu ya etumereo mekina ndo nambula bakarot kunya lo takango na kaya staba bakazar na kaluke nugumbula ke nugumatubal. Wastinga ba tolo na nuguti kunya lo matai on healing, restoration, and expansion of our boundaries, or of our territories. Natikini wala tabunga we say in Ephesians 3:20, unto him who is able to do immeasurably more than you can ask or imagine, according to his purpose and his power that is at working within us. Nabuno we ot kunyalo takikina gon, mesema tinga maybe na Bible reading, Bible study, wingarap tikina ngasile na singile nikwa. Obana numa natikini wala tambugo na bingo na tete kerde wala kuzuruma megi bana numia na nana bossa na tomata Nicolo Paula kiberna kaya feso me kay tikbera unto him who is able to do immeasurably more ni kenda measure takantona kaya ntona kana bimbi. There's a weight, a unit of measurement like weight, length, distance, time, power. Yona kada rin takamana kalo is immeasurable. Syndrome nanga ni measure taki according to what you ask for. And even the things that you nanum kai ko ba nanum kina yana ka gibara takko even above that, beyond that. Matainga ni ka on healing. Eu sugmay o singani kila na ndana kanda ka zabia do songono do feet angi oli develop takan ngono yamba kitin kono liya zabia no gutume durim bure lingonela oli bakawati songono sab kanto mandwa batani on do songono do zabia to in some public places ya tal tungai vale. You have been takabali upon a clo, no book in on a boss. I want to take care that he is my healer. Okay, Bulia, University, Cadibio, is starting Kunikataki, Kilanaka in a situation or on a Bulatakama, condition young Nokabakasam, maybe Narakayana, a Bakabuletico, cancerous cells and Tamanakabaya. But never, no one ever making an aluminum pine going, me bandi take care on a cow lead and a Kaitiva kina, matani long, and a bosanicolo, me baton de tekeotico. Oh, I've been Nakataka, baton de tekeo, I am healed. A second kawal and on a matachisu and a covalata and Andra, the Bamblay and a Kemaka. The Kaitika and a color in the Chermaya was in the Chermaya, and a non close, Sabak go, Sabak Mabatan, like a Nanoma Keranga. You have been Nakataka, Samuel and a Tokmati, where the Kinaling and Colony, Bibak in all kinds of. And Nabika Kerry Tabad in the Mati. Someone in my physical body, in my relationships, someone at Tatende, Rani Hill Takana Kalo, someone who finances, Sonaka Nabika Keto room, and Nakalongo, Vivakamulai. Hallelujah. Obabni Nakatalana Kalo, and Matna Kabanakuni under the same topic, the healing. Oh, and during Namatakaniko, and as a Kabaniko and Busata. They were Tukunyalo Takantina, Sember Bakani, Wakamatana Takamai. Obit ko niya tang nagtikoy pala wat kikito nanugo momo kinanugo nei na tiningasi kana tamingasi obit ko niya tak na bikali lew sa takam tiko na kalo kina rumbul ang betani raw bikay tinga tigmati lew na ngono sindoro lang mekin yo ba ni nagtaka na ko ni chisu na nimbula rosambula na kam na kaniko o sa mi testify ta karango regarding the manifest in the physical world that they have been healed na nugo nei atiko na for sure na kami na mother sauti wakila ko na taluba ningona sanga kino ko mingoli na altar call kip ka bakila ni bimbi na ngona yani toranga ko na matena na kalaw wakila ko ni taluba gesanga ni kila ni masula ki ko asar tungana hindi ni gasilebo rosa ni bikila isang talani kila ko hindi ni gasilebo until afterwards yoro ko na kalon niya nga nakaron na ka na timing impeccable timing o tero ni kayo tero ni compare ta na timing ni kalo o ba bin nagtanga kina na kalo na buno da nga tikina na kairo ni heal ta na another relationship and the physical body na nanda baka na nano so nung to baka tawa tikya na nanda baka na nano e wala ko duro manda ngona yan baka affect na nugo baka na nano bleto ng pula nito nugo ni bale sa dut kunya ta bale bangase na nando la say tumba na nando mateni sa nung sa liwi on ta nung liwi tal tunga kina oli muri ko tal tunga nando mateni bleto nga nung insecurity bata mo tuwa bak tunga ano na ko tuwa dinale o bara tu sendo na le tari ko tu sendo na ba na kanruwa bango no insecurity, yeah, and a sickness. I need to be healed. I need to be free. Okay, babi nakabali pa na kalong kay turang. O sa sinibinakata na bukip ko pa I'm depressed. I'm always depressed. I need to be set free. Ay usab ka nga kami na wati nila ko bikaw kay esa sa rasi kantabo sa nanu ko kasam sa suspicious tunga na bika kaya nga ito kuna sa sala kaya tunga biya
na ningi sulit yung mga menta na ba no malaka ni kino sa research to iniliwa di na tamater na tumekya ni wala kay bugtum nga itaw ni mento e may pambula may biya si review mai yung mga usap ko suspect ko ito kanda kay kiliyo may ru kili no ta dito tambe kasi dona kay obito si kili ko. That is a sickness, eh? Datala ni bes. Ang gaba ni binakata na ngona bibak mulai kina nakalo kina no kumatu bale. Bibak mulai ser nga menulungu kina ngat ni abango. Inside out. Hallelujah. Kena kurunga. Restoration of not only our marriage, restoration of our family. Obab ni binakata bale ba nakalo. Sama-sama tinga mai kina na bibak mulai. Gitoria na bosa na bola tamani ka. Dolak maybe ako kim do bakayan do sa dolak na dol bimbi. Kana bakatingo ikim do. Lebe nangono may masu rongo na was nikalo rongo na live o sembari kina nila ni song ko baru rongo tunga may dili ng buwa rongo to nabi was nikalo share gitu na Facebook. Yo sang tunga ni waktu tanggar wana kalo na nugi dol. Obe akiba to tinga bakati kyau. Obe kata chiko me obari na miracle obe rongo about restoration ni robe lisiptan na beotinya. Ni takatale na robe bina katitale ongis Gikla kahit ko turang ito ang na kaya zalo sa kawati ko nung part time na nung tithe endo magana kaya sa ngich ko nito daw kaya need to know na sabaya mengi ba uli tabi na kalo na tingin wala tambo na tanga no igo be dalo tinga no may dalo baka tangar may biyaw uli may biyaw ni sayal malo kaya malmulum ayo mas lagi tigo na wati ko may bisaw yo yalo ko tunga was take ko tunga ni mas liko complaint ko tunga na kalo klap ka sali kay turang gini kama tabi ko enta na kaya I've just had it. Because saying that I'm leaving this marriage, so like maybe on a vakasambaya. Okay, Babi ni binakata bali wana kalo ni biwandi taki. Bukir mind take out tinga na wasa kwa. Marama release taka maybe on a burden gori. Release taka maybe ay kana sendo nito tinga taka bakategi ko release taka maybe ao. You become na marama ni dala ko toro manda na kande ba. It's very difficult. Menda release taka meta ni kana kila chunga. If I give in, then I was defeated. Kaya kau bayo bikwa, kaya kau tak kena kena baka, bukan num dia saya leo, betul ni kaya laku apa gitu, saya tak cuma nak kena baka. Kalau salah mana aku baka sama, yo, menda Bamal mulum tikianta, menta chilom manta na nanda yalo koko, menta ke bamal mulum tikianta, mendina na kiana mosi weekenda, menta kila menta patarong, kamanda no tingwe tu me bena bang tada kungo, ya mena ke menta metia me bakat katar tal la kiana, me ulum biku bena kana na sulu, me titi ba kita len biku ni bena kata kwento no kai sekani karara, ratun don ngana bosa nikolo, kena belu tek nikolo ne ala tam. Onge reta na ngono tik bukina mo sabi kalao me trust God on His word. Kami biar mo baktangar, mungkin actually baktangar ni bikwa. Nabi ngona kede kalau ini kini mika Samoa baktangar telmai release tak mai kota ni gali kalau tak kaya na sahabat tak kawan menota baktangar maybe au tukuna maybe au tukuna ni turang asantong kono kalau ko sembar ngami balim turang la puno dar tukina sini kala na dar mo bakasantak tukuna tinga mako baktangar maybe au na ke tola tahun pa politik malu na slebi kana pakazengo kana moja na bazengo yun ngi kweti kamai na kaya tak na kalau ke misa kala nak sat kunia ta ko kwa o mas tingay na nungu sasanga tingay nungu kadi tingay wana kalo sing sanga mo solve the problem on my own o kaya ba boss wana na tamata na profita ni kalo nangonongo na nanta mento na nanta liulio na nanta kaselebu uno taka patungndo nito na summit na Proverbs 31 elota tarana na nambula na puno itumiki na Tiberius na distance kena time yana kaira ni zaka wana kalo ni da baktangar ke dani bikwa ni da trust ke kwa da sini trust takin dot na counselor da sini trust takin on the best friend da sini trust takin on the na intina ni tigo na biwa kania ini da trust takin na kalongo kwa era ni da kava na semata na katali bakabuya tali na biwa kani hallelujah kenito katulunga ken tintini extend our territories Babi di nak katakan kalau na bukan ditingin wala tambah wasya weekend ya unto him who is able to do immeasurably more than all we can ask or imagine matay mata iko kerya wala man nga turang ni bakte kilikim ni oyo Wiyaw na nungu mas turangan ni bakte kilikim ni be Napoleon me bandin din ta ko ko ni sinika wala nungu ndambe tigo matam ningo dito mbeka ko mok te ki utumbeka ni la ko bugitu yo ndambe tingango matam ni ndambe tingo na minto na closet room ndambe de utumbeka ko because he's having fun but masuti kem ni turangan ni manifest yourself to him reveal to him oh Lord that you are my God that you are my defender you are my righteousness and you can also be his righteousness be his defender you can be his comfort na kay baka sangrate gitu tumba ero ni kunebi kim ni na bakasem
baka bini bina kita kabana kalo na ngona o baka sarena taka kina bi kwa na kangira ka ba kwa Seng wala nga ni kuti ko mai mensaje ngona na manto mateni seng wala kuti ko mai mete ngona nanto yelawa kuti ko saranga mai lom ni lotu o ko endo na turanga don rende ni me baka lotu taki mi ko ndanga i bali lotu na tana kai reida na kai sarava na kai experience taka na kai mengi eu sang danyo tu ko ni bi ko na ni to ministry ko nga sa tu ko na mai mengi mi ko nga no non tu ni me offer taka me binga rabe na lom ni ministry o sara ko nga kina na klo o ka sara ta kuna thank you Lord. Thank you, Father. You see, you can't go, but then you can't survive with the tip and was in Nicolo, can Sakila, can receive the Kawati in the spirit world. Can they give me out and get on and talk to Sakan Sakai, so can be manifest in the physical world. Hallelujah. Or Babylon Takin and Nikata Kavanakalo. Immeasurably more than all you can ask or imagine. You ask Tagna to run and manifest yourself to Napoleon. Make yourself, your ways plain to him so he can understand. Make him feel that you love him, that you died on the cross for him. Already kaibit ko, but nazala kenito yani, nazala bektalan motive. Kemni dondonga na rani kaibit ko. Nakarin na kam nakalo. Sewal ngani wasabi ko tarana ilon. Sewal ngani ko tikome iloma. Ikatal ngani da kam nakalo vela veti. Expand takana nito no boundaries. Na kaya kam nakalo kinito bula. Se tek bula nito do mi loto sin introduction. Do mamadal tikitiko neo senior research officer ni tambak da kaninga marroy. Ni ko sa introduce tikitiko as acting manager research and development. Ni tambak da kaninga marroy. Ya indona extension. Na extension tanga ni robikila ya ni kirole tanga ni indona zone. E korni bia leo tanga ni indona mat song loto new Methodist kiro sa mi willing to baka leo ni new Methodist. Then a new expansion just from our living room, from our own little unit as a family. Kiro sa expand my kinandona song kinandona matu ubale. Kiro babli bila katanga koloni kiro lewen. Sengwel ngaya nanito dona kakiro lakoba ni nembak sawati kito sanga taka tik mo matu ubale. Ena mata sawati sama dal mekina misa sulikina nanito visa. Sengwel ngani tourism visa, wana public permanent residence visa. Ena bono ko Australia. Wala metikina nakalo katunga na nanito tuba. Kyo kambia ka sanga ni se no pamadal tanga valele na lako go platango kiro lako kina batiking guys in andona interview kiro saya ni Australia me baka na interview gitu ko na me ko bia ni sangir merto me na Australian Defence Force ni sa cancel na interview o sare di ko itu ni usabaro taket tu me na kakiro sa soma sa tumtanga ni se buktek tu ne accommodation kiro mikro chiko Australia na rona bula yona ni accommodation ne buktek tu nga nandona singa kiro sani kila na boni sing kiro na modi be kiro kila ngam bonga modi ngam dona bonga wara na interview na sing kena boni sing I will figure it out mengi katal tu meyo ko ni kiro sa tu na airport sa cancel interview to saran lak menangan dur le honeymoon to enjoy okay ka ayong gito na wang buka may nawang an airport o sa kay turang o babani binakbali bikim ni nakatuma boko ni sandolawa nakbali turang that we are stepping into a new territory kena bono kaya nga kiro sambutu kiro sa na claim tag meni ram batang ko na namni bota yo sa lebo kaya bikim ni turang na lako go batan kiro lako wale tungo ena senga kim ni nabi baro tekin o temi giso tabutu may ni sa cancel na interview okay, no, I didn't accept that. I was not my honeymoon. It's not purpose of making go honeymoon later, but we are coming for the interview. And don't come at the cabin. Kiro sabi ready. Kiro sanga kiro mi kiro wandi wandi taki senga. Na tum ni kalongo ka sa wandi tak mo kabi ko. O sari to may bal na bingon ke ni kito mas o sababu na tarang binagbalem na visa, nagbalem na position, nagbalem na quarters, nagbalem na bul norto na woni. I've already received it in faith. There's a way. We will receive it before I go back to Fiji. You can style Baba ni binaka ya sia kabitin lo tulego e kamani barom buka sala ko meli ko na email ikiro re-invite takitali kina interview watanga ko kame bikiro ni kiro cancel ni sa cancel taki ange baba ni nakta kina ni kiro batu sabat ba biotini ni sa tandolo to mi ngona katumba ko sa sindio kindaro ko sa daga ni kalo ke bana la ko ngo sa bi ko tikina na kalo saya do sa cancel na buni cancel sa de kianum turang ni balu Sandhurst num degree ka ke saya do ke vika Tiana buno sa do kina batini sa cancel na process ba ko buru sa cancel
Yana laklak sala kung go sa min dolab nga kino lo malang. Bal ka kaya ka sa sita ka in Jesus name batsa nga nga kino nakalo. O pa bin naktakin na ningi miatan go na visa. Usually to back 6 to 8 months so the one to balap sara. So nga vira sa apply check May na 2017 sa gisolingo kito sa gimbito tingan nito na January sa outer mingo roko kino pa bin naktakin nakalo. Kaya nakawal nga rin nakandong nga rin nakalo. Kopi bola tu laki nonton bola nak kami nak nikua. Semua nak kita tu ba 5 tak tu ngana kalau na so ngana ka. So ngana ka ni lo tu nak ngani zone inda lang tu makan tu tiba kan ikina ko ngana tu gi parap tak ngana kalau. Senda be lang tak benga blat benga na issues bakana na lai say tu basana addiction, sena din now. Yo be bola ki nonton bola nak kami nak nikua na be kani. Na kalau ko may isang ni his unlimited. So na biti ki kevin nonton bola may nonton kana nonton turi nonton we are we miniti all our interactions nakakaya nakalo ero ni nakabiki nonton nakam yung mga bandi hindi taka na nito tambalan ni bengarab ayo na nito tambalan tong garab na policies nito kailan Strasbourg review technical policies so nakando bidak sarab na ministries that's harap na cabinet nakaya ngandeba na buku na rehawa na kilaka ang gibaba ni naktaka na klo ni nangulo me kilakin nandina on tambi matani klo mo kaba turanga I don't know anything o sanga ni kila on tambi matamni o kira mani babuli dia but kimni kai you are the word nakakedo tukuna nakau bola nakau absolutely advice kina you will lead me but tawa di takakina na bande takini matini long omo ka kuni limita kana na kalo na lo mga ni songsungo lot and lam ni ministry na kanite baki in my finances in my marriage everything in my life even comes to the clothes that I wear now no program na singa ni mataka so mtanga kalele bakana lombi ni sulu the time to fold my clothes I have to rely on God to do that to lead me through it so when bola no tambula na kam na ni kwa our God can do immeasurably more na kai ko bana no taktingori Lakan so no can tabak something out when I cut on Gubale. Chucking the kind or what you can imagine in your imagination you may run a can of room. Yanakara ni barota kanakalo, Tambaru give with the Watanakan room, Yanakara in the Kanakalo, immeasurable. You could back something I don't carry like, you can cut and don't carry like. You get you Nakaigo, Banana Taka, you can diva takatu, get two Nabuno Nakalo. I tell you, it's unimaginable. Tabar rokobanga kina nakalo. Kababi ni nakatakatina na Bible was na Bible study na kabnikua. Ni challenge te kiao, ni bandi te kiao. Na dai chisunga erawat. Hallelujah. O chisunga erawat kwa serwata meno mona ya serwata tingango na erawat tinganda bisi. Hallelujah. Kobe tinya na nagutukunyala na kabnikua. Ena karoni Samuela wasevitu tikinerosi ngulkarua. Ekati bango. There is no other God like you. There is no other God but you. We can't now we are kanina kabna nikua. Dundi we come back kenta la kuzuruma. Yo ala kuzurum tanangona. Ona numani na watingu sanongo kalo. Nakanga kako mo kaba or if not I risk losing him. Osando bamure tunga because of my insecurity. Ola kai bogitunga. But no bandi tekio kina ina kalo etiko na kalo level na kalo far reaching na bunara ni tarakwa. Na kari ni kita kaboko ezakata koko na kaundo lo melenga taka ya no ngule ni bali mela kumena lo sung lo sengol ngani lak milom me ba kaina tiko monongo sa usung tal tu ni redi ko mata ni ko sala ko ya bo ki o baba ni naktakin nakalo na no la ko ya bo kitiko na zakata kani no na matini tu ko baba ni na umbula kin no tampulo na kam nakini ko whatever you are going through kena bi matangali kalo kem ni baksangkarati gori no bai bakba victim hilta kana no maboa Sena no muli wangkara counseling sen nazaba nga mabandi takai matinelo me kausa thuruma sa bandi tinataka that there is no other God like our God that there is no other God but our God ndo nga nakalo nananda kalo ko nga swetik biya ng bulo ko nga sa bandi tintik ko bandi sengwal nga biya we can sala ko thurum o balo siting nga bi ko na lang na gele na rokobe na kamera Mateni pita lima vitu kabi kenda ni bola tabu. Dombi tawana na mundo romodo ke dengan ni santo no mi ke mundo ko kwa. I periu tini kando tikene ono. Ke baka sa senga no moto sa nende sa menda binakati. Ko sa tora mana kalo endo me baka moto ni sambul ko kwa. Eno somi ro baka sangri kwa. Talo taka chiba no mara mana kabi na ni kwa nende la ko rumah. Tabi mate bulan ni bubale kana bulan ni dakalak. Dara kan ngai tuno kwa. Au ngai baka tonje taka chiba no bosa ni kalo ni rawat. Kaya kasaro nila kami no si maramuskan ni kuwa. Raut talaga nila kami kaya nga bagarong chiba keresten. Yan ay kami na ni kuwa. Baka sa susar magalewo na turangan ay kami na ni sini kuwa na bukunit ko ni alumbula. Ganga. Yan ta merong oda chiba ni kuwa. Kanta kinda makasara na Newton Zone.
ena no to mega bagayalo na beli tagi binaga na italo talanga steto wanga bagatonga kerandini italo talanga se tiare wanga bagatonga bagasoso na klo. Hallelujah. maika wasevitu walukina viwa kia umbale au nanduringa au natuda kenga ene kabili sigini kuwa ke baka uchi komuno muto o chwa na bugarara matagi au ene kabili sigini kuwa meta kwa na toko ni au ene kabili sigini kuwa kinda baka sar suguna mbula nei talanga se tomu nangara se buguni tugu mai bolo liu ene kabili sigini kuwa. Praise the Lord. Buki bantanga be koto kasamo lulu bua toroy ko ada be ko berme kin la kabni sigini kuwa. Hallelujah. Sakani balatan ng gitu chugure bichi mi Hong Kong. Iko chugui ke me balatan do na kalo e be baro taki no mbula. Praise the Lord. Ngor ko to mi matike no ko shini di berto na chibri bichi. Hallelujah. Iko bangara me na kalo na wal tango. Amen. Berni na ko na ichko no smono bi ambule ke na kabni sigini kuwa. Amen. Wako ko taka lotu koko motamatanganga. Amen. Luita kana kalo. Praise the Lord. Hallelujah, nakabili sigini kuwa. Lami mandangani likawi matau ndoro kinda bakabata na altamu. Kana baba langi rotolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Hallelujah. Toro mo bina ko baba bina bina kataki na kalau lew na kabili sigini kuwa. Non rumbulo na vilu taki. Ron tabi chuko na kabili sigini dai. O toro mo bina ko mo kinda bakakin non rumbula. Praise the Lord. Mingarabi boli monga selebu emeni mai karoko ochi mekandabu tako saraki karoko. Praise the Lord. Ochi menamani mado kedo gona mingarabi edo talamena Christian eliu tele mokoya. Praise the Lord. Kena rundurun beratal tunamai. Emeni. Hallelujah. Waka soso ta mandano lambula na kami sini kwa. Sangani rawa. Praise the Lord. Sangani rawa. Kau tabol na tugu binaka. Bono. Praise the Lord.
Na kalau ndo nga Jesus biso tabi chigo. Praise the Lord. Biso tabi chigo na bisinga ke na biya kabi. Lago chigo na Bible study. Bosi bina bosi di kalau. Di na bina kartu so tama me karoko. Ito reda nga nalinga di kalau di dakadak. Praise the Lord. Tor talaga na bina ngomo kita baka na bulir din ka silebu. Tabi chigo bat kay kanda na kabi sini kuwa. Baka so tama na kana bula. Amen. Praise the Lord. Amen. Lago chigo me karoko tos tala tunga na sokolotu. Na kana mentek tu na bingarabi. Praise the Lord. Lago tala tunga na My TV. Praise the Lord. Praise the Lord. Senga wala nga ninga sila, rendi ninga sila Global Director, CEO ni My TV. Amen. Hallelujah. Ele berendo kay kimi sa rendo ba dir senga, kimi sini ba dir raw. Na kay la kabo chigo na kalo. Amen. Bibilu taki chigo. Romani mother sawachi, yugo rendi chigo na vibe. Praise the Lord. To nduri, to setaka. Amen. Hallelujah. Professionally wonderful. Rebinak. Amen. Business partner naman ni My TV. Amen. Na wachi Stan Simpson. Praise the Lord. Torrendo na ibola mana USB or tuke setak naman ni My TV. Kami na mo sarap na bi setak buka taka. Amen. Uri arasi kan nilo nilotu. Amen. Non rombula non ro kawita katu. Praise the Lord. Nambulo ni bingara bi metos pa binak. Amen. Tortura nga naman binanggo me kinda bakin nortumbula nangone. Amen. Tal ofia chigo boli mayingilandi. Kinda bakan nimbula. Kedi tal ngase Henry Sandy. Baka bini binakata kabali na bingara bidaka chigo mayingilandi. Ena kabini siri kuwa. Sanga ni uli dabiro na iyang pro events patake tal ngase taito waka wakatonga. Binaka kabali usar na bingara. Hallelujah. Family is not about the blood. It's about the hand, holding the hand you need the most. Praise the Lord. No mutara na lingana, no ngandre bikin na bibuke. Praise the Lord. Ni toso chigo na bingara bininga silebu, garanti ninga silebu, or to bitoko na ngone. Praise the Lord. Sa ni mula da mungkin da makatalakin ng bulo ni brother Eli sa bulono. Praise the Lord. Kena na leni bale asinati bulono, bakin na minong resolution. Sa ni na kami siri kuwa, kaya to na makumbun raw. Amen. Ndo man da baka sosole. Baka binibina kataka na klo. Ana runa tolu karua me atom ni kuwa. Watu bangola sokosoklo. Praise the Lord. Ana kami siri kuwa. Amen. Dokino kinda batala kinu mnimbula talangasi ninda berawa na kami siri kuwa. Non roboli tal na gasi lotu na nau Sunday school. O sibi kemi na youth. Rorobola ko chume na youth fest. Babi ni nakataki ni sangara na chume time. Amen. Bugi manda kami ko to kasamu. Babi ni nakatay ko ana kami siri kuwa. Praise the Lord. Tosar chume nda bingara bina kami siri kuwa nda dabuta batamanda nda vision. Kana babalangi ruo tolu. Mission statement to exalt Jesus Christ by dua, rua, tolu, va, londo toko velus, kani matai dua, karua, kani katolu, bolos memang kata kita buku, praise the Lord. Bukan kesam turba, memang kata kita buku na bolos, amen. Bercukup na wisdom, praise the Lord. Kudisan mo to ko velo sunga to baka taka babitalia senga amen chuka ndo na liu chuka ndo mo mori ko chu amen wakanda ndo mori ko chu praise the Lord hallelujah bikanga mi baka no bikanga la mani malongo acknowledgement and the commitment in the past week especially appreciation to Ngasile with the team Tunoa completing the 3 days evangelism at Karoko in Tunoa. Amen. Thank you to all who have seated in the wealth and praise, glory to Jesus on the achievement of soul saved. Amen. Pag binibinakata ng rumbula, ura tete, kinalakolok ito nuloa. Amen. Binakawali ang lesson doon na yalo, maragolo malagi. Amen. Ebe sabi talaga na kalaw, kinaitili lai ko may tetu, membalatan na ilakolok ito nuloa. Amen. Pag susautak na turanga, anak kami siri kuwa. Amen. Kari karua, reminder on loyalty to the highest authority. Praise the Lord. Kongo imbimbi. Amen. Medo mo na ngone, sukatalakin na way kindalana. Amen. Saya mendo saya nambal bala ada sekali saya rawa. Eno do juga nang kasih dia sokolo tuko. Amen. Amen. Kako talindo me kirek talindo na ka dolo moni zone salo moni worship satu kebi karabkin. Do juga loyalty to the highest authority. Praise the Lord. Engendre mena patu na kebi kan kenta kilachu. Amen. Praise the Lord. Me tunde me koko no mutoso. Bo wakilachu din do nang kasih dia. Amen. No loyalty to the highest authority. Boleh milta kana matu bale. Ena kami sigi kuwa. Amen. Hallelujah. Ugi bi ko to samu baka ko bangangalu na kami sigi dai. Amen. Reminder on our national program this month
na program bela ko chuku na bulango nondo mo kila chuku amen ni o chigo na Europe Family Conference ana bakadorian England praise the Lord o tia sana ngai na youth for Christ in Suba ni la ko chuku England la ko chuku na la ko chuku Suba praise the Lord buku biko toka samu tulubwa iko kila chuku kene bita tarabi senga amen o tia sana ngai la ko na Youth Alive Central wale lebu ground ne bakador chuku me wale lebu ni watching ay suba pamaro sarma wale lew praise the Lord watch me wale lew sana ngay dakana Youth Alive Northern my Superel Park praise the Lord kendra maro chung me na Northern pamaro chugani emeni elu gudi song na baga dur chung me na Northern my Superel Park belambas praise the Lord. Let us commit all the programs to the Lord and operate with faith, allowing His power to manifest in the elements of the program. He can do it again. Praise the Lord. Praise the Lord. Dalai babona kalau. Men, masuk kata kacuna bibar rumbuka. La porokara mukenengo mokotekina. Amen. Lai babona turang me bisa time. Soko lo tu goi sinindo la baca de baruta ki bakana mati tu metoso tu kina. Praise the Lord. La kasar nga baruta ka tu golo malangi. E bi baruta kina ka misini kuwa. Amen. Pangona yang chukubi ka de me batu na ka ni ngole kina siol dali masulak. Turanga na porokara mungo. Turanga Hula Mengo, many Madao Mengo, praise the Lord. Balele usaling dami tunga, balo ko yung duwawo kina siwol, praise the Lord. Ningay na numiyaw na ke na beg sanga, amen. Na numira koratungori, amen. Masulaki na koratungori meramo lusumay, amen. Kaya mga rosa na kaba chunga ng gasilew, o kaya dem da kaba tal chunga, praise the Lord. Soro tungori na ili turang andrebo tulong bula, amen. Tunang biskete manray noodles, kau tayani tumi-tumeti, so na squadas tungori, boleh ng bula, amen. To wasine to skula pak amen surechira sikovira bera wakila chukuna lolo manikalo yado vira chukani na sikale bunikwa praise the Lord to sar chikunonda SQ announcement sikale bunikwa praise the Lord for Youth Alive program Central and Northern your seat per zone is due next week. Contact EM Pro Events for further queries. Praise the Lord. Nonda tete praise the Lord and bugudi program go Central kena Northern Madomingo sa labo chukin na is na seat ko tiba kichuko. Daga takiko ke sin chuko ko talangasi. Kindam chuko administrator daga takiko. Tala praise the Lord. Di daga teke na menda tite kina nonra bulan na tambamone. Na buku ni program be baga dorchu. Ameni. Buku bi ko to samtura ko sambu tite. Ameni. Kani kaba praise the Lord. All must be serious with prayers. Quiet time, prayers Friday all night, all zone. Prayer is the only mode of communication with God. Wakukotek tan lambuli mas. Praise the Lord. Wakukotek ndo quiet time sobo sanduri nga matanga la komai. Praise the Lord. Mau masu. Mai vale wakukotek lambuli mas. Nindala ko nakya bandangale reveki na nambula, buna ngalo reki no mbula. Praise the Lord. Da chugo bata basongo songolot sing dilurai. Amen. Kembali waka matuta lambula mondo mas. Amen. Singa monichi leaders training attendance. Kongo mbimbi don mo chugo kya. Praise the Lord. Praise the Lord. Singa moni si mo chiko yani RSMS. Daka chuki na vuli. E tumberiki no mumbula. Amen. Moronyo mo tamata yang se ko mo toso na pingaram kina dota na level. Praise the Lord. Level mo na usa na biya marta kana kaya sini kuwa. Mga bibi kito na security. Amen. Hallelujah. Kito ndo bato na si level mo na bikim ni sa mama tu so sa bola kan wo sir kay turtuan. Amen. So tal ngasi. Praise the Lord. Kaya ko tuda ka mo chuka ka kuda ka. Tu boleh metuka. Bermoro na biru taki ko mo chikuika. Pagabuli no mumbula mondo pagabuli. Praise the Lord. Amen. Ni ko lo mana bagale mo nakalo. Ni ko na digo, ni ko na chukia on time. Amen. Singa mo ni chigo. Praise the Lord. Praise the Lord. Dengan ko la ko singa mo ni chigo kan ikito sa songo tama-tama. Amen. Hallelujah. Patu lagi chukin mumbula mo lakwe. Amen. Rongoda pagabuli diko. Ena kabili sigini ko. Praise the Lord. Midweek in Jaisa, Thursday, Akofob. Amen. And Akofob, all must make use of this opportunity to be energized with the word of God. Lago chika, lutu chika na bosa di kalau, weekend na daga kenda na chugisuba. Amen. Dangolen na nang basigalebu, dalito man na program biya. Encouraging all congregation with Facebook account to share all our live and save video programs. It is the most economical and the fastest way to evangelize and impact people.
Emeni. Na Facebook na bola mata ko lago chingo. Baka nga taga maminaka seta kay na program lago chingo. Emeni. Emeni. Hallelujah. Program ngo seta kay. Na bosa ni kawe lutu jika na mbulu kina sona tamata. Emeni. Chora barro ko tuningo na mbulu kina. Emeni. Kuno ko festa seta ka chingo sota la kay sa na betena. Emeni. Au sa somo takede na kakede matana na bibakatatan ya lago chingo. Emeni. Wala durtungo indua au la kom seranga na ofisu tukina. Emeni. May taruing ngabiyo na kaya ko ya. Emeni. Yo ba bini kali kichutin sa station. Emeni. Na buno nga ito ni mechinikin mundu ka ba kundo ko talito soya. Emeni. Praise the Lord. Ya na kaya minda ka ba. Seta ka na kaya minaka. Diyan mo ba kundo na nakakilala ka chumi anda kakubo din ko itaka. Lai ba buwan nakalo. Praise the Lord. Nakalo binangay ka na kaya sigidi ko. Emeni. Una wala to nga ndo sa MBN na station. Wala to nga ndo sa kauda kay ni Balimbula. Emeni. Nino na numutsu ko minda rubina ka to rugi biya da chiko. Praise the Lord. Bugo biyo kita ka sam turba. Rauta ba kan do na ba ko da chiko. Amen. Siya ta ka na boss ni Kalo Merambula. Ana ka ni sige ni kuwa. Praise the Lord. April 2019 fasting from the 8 to the 14. Ramo sa sarba binaka. May ni kawalu kini ka chini ka ba. Liquid fasting 6 in the morning, 6 in the afternoon. Ono na kalo na mataka, ono na kalo na kaibi. Emeni. Emeni. Baso sa tang manaturangan na kami sige di kuwa. HQ wish one and all productive peaceful week in Jesus name. Baka nui ni binakatwin na pali bola total na madaw bo ni bikarabi. Emeni. Baka binibinatagin nung may time itong dosar ni ngaraba. Sa kambia ni baka binibinakatagin linggo. May na worship center level kina zone. Worship kina muli bikarabi kina HQ. Binakawalew na bikarabi. Binakawalew na dungera chung natatangan turangan. Ena kami ni sige ni kuwa. Emeni. Duri tu ngangor na to risoli na kami ni sige ni kuwa. Emeni. Rokota saraba binaka. Kau to may no misingana. Emeni. Esor ndo mandua na kau to may no soli. Praise the Lord. Obiang kita numbula na kami ni sige ni kuwa. Emeni. Inalanga chuka na sere na kami ni sige ni kuwa. Kau to may no musoli. Kau to may no misingana. May mute na kami soli. Waka mauta na kalori na bisa tabi na kami ni sige ni kuwa. Hallelujah. People of the Jesus, Santo Takikanda Pico, and Alna Pena, Rabbi Kibua, Mandaro Mandabai, Rabbi Kibua, Mandare Menabai, Rabbi Kibua, Mandapula Naina, by Rabbi Kibua. Soli, quanto bene musicana. Alleluia. Tutto con la tora soli che si può. Nakalona viva non tacca da casa si può. Rabi kibua menda tora manda Rabi kibua menda rare menda Rabi kibua menda bulana mai Rabi Alleluia. Pandangan naligay kay Durtugorya Samu, haleluya. Kami na kaniko, baka binibinakatakan na klo. Na ministry binango, may na rolondolo karua, may akabo may niko. Lebura bosa, lebura dusir, lebura panglewa. Toso tunosoko-soko tuko ni bibaru tagi suki na turang. Masula ka mandangan na kami sige ni kuwa, baka binibinakatakan na turang. Masumay na kaya kami sige ni kuwa. Turanga binakawala mo na isoko-soko tu binakango. Binakawala mo ng bola, binakawala mo ng loloma. Binakawala mo ng bibaru tagi tu. Kima misarabang bulang-bulang nalinga mo ni takos tu. Ano loma ni ministry binakango turang. Kima misakari kawit ka na karakana tamata. Kima mirena lang na tombula, kima baka binakatay kim ni. Continue to honor you, Lord.
Nakawala mo na mula ni Kasilew, na mula rin din ni Kasilew. Mula ni Rossi na namata mo bali, na mula talaga si Talofia. Na mula ni talaga si tayo matikiyang Providence. Na mula ni Liza, ito mula ng Oni. Ronong dolo karua, may alaw mo ni Kor, to sa mga mata mo bali, to sa mga kumbuli ito na. Kaya mo ni Raida, kaya mo ni Wana Rawa tuturang, alam ka, lago turang ni tuturang. Pinakawala mo na mula ni Kalaw yung din. Sa mga doon ang alam kaya mo ni Nruka kinaturang. Kaya mo ni say kwek-kwek yung aturang. May ndola na may TV, may toso tuturang. Kaya mo sa tamborabing kaya mo ni turang. Kaya kaya mo ni sige ni kuwa. Turang ang sa maso na kaukawan niya daw mo ni. Namun ni maso laki lang ito na may TV turang. Na may seat, na may wasa ni Kalaw yung luto to kinaturang. Kaya mo ni Waranoba, kaya mo ni Kila. Na may bilyo sa lay mami kaya mo ni Nokalo. Mga raw ka ng bilyo na may TV, na viso tabi kinokalo. Anak kaya mo ni sige ni kuwa. Mama ni HQ turang na bingar rabi tu kina reno muni tamata. Masula kami kaya ni nakam ni sigini kuwa. Sakali doni lawa ni tu kina turang. Stationary turang na hingi turang. Kami sa masu na kau ni ada muni turang. Ningi tatara ningi miso tawi turang. Coba caire. Saka mondo ni sindol rukan dorong gono. Masula kan roi lawa na biliu taki turang. Ningi lagi satu matan raw meron bingar rabi telekina turang. Rosambe tu na daka. Rombio tu na kaka di meron may garabi kiyok ni turang. Lawa ya kiyok ni nabi warutai kina turang. Kiyok ni sarama mula-mula ni nabi warutai ki turang. Kihingi lanji, lesu talabay kiwiti turang. May toman ni tayo. Pinakawali warto ng gasandur tu na kiyok ni sige ni kuwa. Box ni soli, tori tu turang. Kiyok sahawa ka binibina kataka turang. Sore ko tamay nang singala, sore ko tamay nang katini turang. Sore ko tamay nang soli turang. Kiyok sahawa ka binibina kataka turang na kiyok ni sige ni kuwa. Turanga ninguém pauta de sol quer turanga. Turanga me pakai do ka turanga. Vendo em andra na daga promotion turanga. Endo me belo sibi na matu vale. Turanga endo me ka sa sibi tu na bili. Akabi de sigi ko. Hallelujah. Kena wakata wa ina kali sol go. Ya ka na daga. Ina biso tabi kina bilia era akabi sigi ko. Bina ka vale usar turanga no mo dilolama. Bina ka vale na songo ni bina ko turanga. Ninga mai chuga lama ni tine batiki mami. No me vossa mga rombe lutu. Nobody was some Robin Lutu, ni Baka Nobody Tamata to run. Tamata Coco and Ganga to give it in the morning go to run. And a one Lord of several and a boss and a kaya. They gave me no take a in a clue. They took everything to the bull and the wing on the kids. We don't have a little bull, bullet and didn't gas live to run. Saturday route to run. Now I will talk on the road to come and see the core. Kamaki made me send a can and a clue. Get Chico Company to talk on the law when I came to see the core. Pinakawali usar turang na nobo ni lolama. Waka roro kataki chunga na domni nga Jisu wemi soro kemo. Hallelujah. Let us remain standing as we honor the word of God that will be read to us this evening. Our Bible reading tonight is taken from the book of 1 Samuel chapter 2 verse 30. 1 Samuel chapter 2 verse 30. I'll first read the English translation, followed by the Itoke translation tonight. The Bible says, "Therefore, the Lord God of Israel says, I said indeed that your house and the house of your father would walk before me forever. But now the Lord says, far be it from me. For those who honor me, I will honor, and those who despise me shall be lightly esteemed." Akena babiti mikenda o gongo sa kakina go chava na nona kalo na Israeli au sa kabo indina may bagay tabi matango na muleni vale kena leni vale tamamu kasanga ni mundu e kasanga ikago chava me yawa sarabi yaongo ni una pagaroro takira er sabagaroro takiau e koira er sambedi au er nambedi talenga uluta menonda na kamna ni sinindai au nambedira Erambediau, bosa ba kalong atang na kalong na bosa, pilit ko bikanda, enakam na ni sinindai. Toro talon na tabi, wakaromenda na saraba na iwati wati ni ate mana kabina kan ni kuwa. Erto na bagay tabi chiko na wasi batim na zone bina ko kinoa. Ena belu tagini tal talanga Samuel tabakau, kerandini tal talanga se Maria tabakau. Bita batana linganda soko-soko tunda baka bina katakan na kalau. Ena kono tentu siya makina. Nindar sarabati ko na iwati wati ni ate mana kabina kan kuwa.
master of life. Ninataka you wanna worship. Toka ni wabuki. And I look for somewhere that you can worship him. Hallelujah. Thank you, Jesus. He's a master of life. Tatakutuko, ibalatiko, rendetiko, kalitiko na mula minaka. He's a master of life. Mati! Mati! Kau sana merosot kau rekam di gua. Orang-orang turun lagi. Kau tertinggal lagi mata sawah. Sana kau nak setengah kanan, setengah unu. Tolong anak kau nak bawa anda tu mikir beiko. Orang tu tolong kau bertolong dorong. Dia nak beramah masa tu nganggu itu. Orang tolong kau. Tai, telera-rera, ini kerua, makaroronggo, ini kerikatolu, tolu masota, mata, ini besar, besar besar, sanalu, Sabar siapa? Wes, sekarang mau dicekal, bokok, jadi bokok, laga di besar, bokok, ras posisi. Ari, kami kita main atas taso, masih senrata. Oke, salah betul. Yes, tadi. Kamu tadi sama betul. Setari, bokok, sat, sawalaka, bokok setari. Kebtali, osawan sera, sampai tempat tahu yang mana? Asyik nak kan, asyik nak mu. Osawan sera kebtali, osawan sera lagi. Kamu tadi sama ngero. Ay, sana nak kita tahu. Mereka nama tadi, nama mata satu nama ini. Orang, sandalu. Tengok, bokok, sama ni. Kamu tadi, sasinah sambil bini lang ako. Kau na uwa, teman-teman yang lagi, usaha teman-teman ke. Setari, kamu tadi sama betul. Mati kau ni lama, kamu hari mana satu ni lama, kamu nak? Emang kau tak sini ada yang orang mama satu kali. Kau seorang yang orang maka semua mula tu sama laka. Mali rosong luka walu nanti kena rosong bulu sini ala tangan turanga
Nina bakana tombala na bisi ni kausa so kana wasa marabo na muriko ya. Kanga ko no tibat ke ko medo ni bakata uti. Madi utin rosul karua. Ko nga buso te medo ni bakata uti na bola. Ka bola ko ni timo di wasa ba tikina on kina walu. Ni sabola ga me libra ki moto kyani. O sa dibo tina derre balu tini balu bina ka tormo tormo ba bota. E muri sawara ka no salli bal bal ndonu. Ena suran trang lewan ndonu sanga be wala nga. Berket langar sawara ka no derre mai. Ana ka bini singin ndai. Ndona ta baso sulle bwana turanga. Nuna kina baga tikone ka uti ni tukuni alo bi kenda na ka bini singin kuwa. Tokani bai talangase mbambi turarawa. Tabu tumoya na koro baga turang susui. Ena no ko bonon balabu na san le bolau. Randini talangase mere wale sisibo na watinra. Ono tikono ro soli. Daga kana Ministry of Fisheries. Sena tama daga ningoli. Ina rona mado sawati. Sange graduate nga maikina na University ni Daba USP. Erua chikono na tori wala indona postgrad diploma business administration majoring on human resources. Kana karua postgrad diploma business administration majoring on general manager. Yana mbaki ngo tikini ambaki. Garaba tikina sa kaba tikino na master's degree and a business administration. Talatanga si tiko biang garaba tikina lomo ibiti. Iwai coordinate dale tunga biang garaba tikino lomo ibiti na region. Dona to baso sole wana turanga. Kina bang boleh talatanga spambi tu. Eno na tukuni alo. Man, praise the Lord. Katsu ko na sami kina wasi endua. Katsu na bosi ni kalau sa kalau ngata tamatsa sa murid sino de babuli tamtada. Setino de sala ni balbalada. Setino de tiku de balilai. Kasa maro chukuna bune choba. Kasa bana no kini singa kena bongi. Ena makana kausa teni batini duai. Buat tangan buana kena ngauna rono tangan singa malai. Yana ka kena ngasata ka bokoya. Ena ado na kabina sini kuwa. Tamando babili binatang na kalau ni matang sini kabina sini dai. O babili binatang na lego ni bula. Babili binatang na be maroi. Ena kabina sini dai. Tortang no go babili binatang na ro bula bilu ta kichaga. Great privilege and honor. But for last 10 years I was in this ministry. It's not easy. Chinamba kene tolak tumena sokolo tumena we never regret that time. Au kila na ngoro siberchuani kene sokolo tumena go. We just live as a deficit. We are living under poverty line. No gisau, ken gisau, au sasama kene Ministry of Fisheries. And I was a failure for Form 6. Every day in my life, when I was in Virtolongone, I was a killer. Na maximum sana kau ko tibiau sana buku tibiau. I'm not willing, I'm not qualified to move ahead on my position in my workplace. Au bakila na ngolu tega bukina na dagala na tamali ngoli. Au dagala tunga bas samaki. Leber mi toka no tala ya ulak ba belatangani. Au matanga usa au look into my life and a failure. Au sa sinwa mbotiau. Au ba bibina abona turang au ko me join tangan dona sokolotu. There's someone who's mentoring my life. There's someone that's always speak positive in my ears. Saka jende takano kumbula sanga viso bandua. Na makasa mabia as a negative as a failure. I can do all things through Christ who strengthens me. Now babi bina takana kalona kamisi dina ma vi rosa wa di tori bola kina ngana. When I was walking, sa tambala taka mai torna chini papa. Au senga ni wakambauta, semba tanu kila. I was a failure from 6. Nambaki anangano fail kin Form 6 e mando awe mando anukutan kuna mena koro but nambaki ando tambaki na pepa ka baki tuno recho but okya nambaki anukuna kenukuta e tunde ngando recho ka sini ka baki na lang kona luma ya so ngai kota boli ni singo ya praise God o babi bina ta na kabili kuisa great privilege mo babi na ta no rombula bilu taki ka sangani mento taki no kumbula ka sangani bina no kalibuli ka sangani mento taki no kumbula ka sangani bina no kutakak. Obabi bina torongo obabi na tana kalon rombula ena kabina ni sigini kuwa obabi na tana ngonu sa mai join kina sokolo tugo au sa ba ambo tugo na kalo I have faith through the word of God that God can do anything through Christ. Kembale everything is impossible, it can be possible. Yeah, but I want someone to be benchmarking in my life. Au bina kata moro de endua me ataka tugo na kalo kina no bula me kai bukiyau elevate my faith. Praise God. Nambaki auri bakila taltalo fies ber taltalkina. She's was young. Kose wan Sarah. Always testify about the goodness and the greatness of God. Na wanengo ela kamri sigini kuwa sana nulubendo na ngaselebu ela kamri sigini kuwa. Angala ibuli kwa na buli pailate. This is my turning point, my faith that I can further my studies. Oko second science, a science student. Gaila ko kwa mbele ibuli pailate. Au sa rongo dani sa le ibuli pailate. Au sa dab sera mbedo kila physics. Kembali ngwana ngondon me science
Turangana maram kay rawa to ko na pepa ni buka. Make us visu tangan ku baka sama that I can do all things through Christ who strengthens me. Benchmarking in my life. Ausa to sunu ku mambo to na kalau sangare tu nambuli bilutaki. Everything they say is positive. Naka ko visu tangan ku baka sama. Ausa sengatali radio as a failure. Ausa sengatali tal ni sinrawata. Batulaba. Ko eliute ke utsuko. My mentor always say positive things in my ears. My mentor always have faith. My mentor go benchmarking to Moreira. That's my way up. Praise the Lord. Nanganusa, that I'm willing. Mosalai Kila Turagana Maramba, Nambagia. As a labor, how can you qualify for a scholarship? How Sabaka, Betagando Tunia to go, Tartalofia. So I was about Tobelamandana Kalogo. Dona so many lot. I was there on the altar. I saw a Kirawana Kalabukiao, Torana Maram, and Willis Megina. Sameda serve usai musala buli. Sabandu nisar. What's in Donabula no buli kwa musala the kabukina diploma in applied fisheries in FIT because I have a new to go. No, so what's in Donabula Satunta, let's buy. You are not qualified, let's buy. Also, listen, my. Make also to know it's over. Also, Sindrani, Mamina attack on academic. Osinatagaba. Praise the Lord. Some not sorry, Makwai. Nangano watching I don't know Madame Makwai Sala, the same lady, Kongana Marama, Tunibia, Nisamo, listen, my. Sa Girichani, Sudan Ebola, Bagoton Ebola, Tunoqua, and Lomani Bola, you are qualified, Stanley with full pay with 2 years. Praise the Lord, fell from 6. Kakontama Chunigo Gondona Manibuli, and the Kamisinico is a nation building, this one is been done here. Kakontama Chunigo Romodan Bosinicolo, you see their life, it's a nation building. Kakofel, you have faith in Jesus, you can do it. Praise the Lord. Nagano Samai Bulikina, Sapusa Rebunabalabu, Lago Serebusia. Ausanga ibina kata moda kamasas. Ausa tu sare bertona leto lenda. Ausa berta kamasas. Toka indera bagiau. Mole lenda kamasas baga basa tu munda kana mutigiri. Praise the Lord. Kausa kaiwa chile kabri sikini kuwa. Ni bukan bau tu bosini kalau because someone has been smacking in my life. Nikola ba tiga Jesu. Praise the Lord. Nikola bina kata into to mentor in our life. Someone that manifested through the fruit of the Holy Spirit. Sena buani kanta karamachiko. Then you elevate your faith to make one step ahead. Praise the Lord. Nanganosa, Lagosa, filter form. I'm going to be the last day, Sabos to Irua. If you go by Lagoy, Rolago Robert in the Casalim. Also, Kilausa Lenga. Also, I Vakasamata, Kwanga acting, Kevin Lukuvan Bauta, my faith. Nikwa acting, Casilla will bless that person. Where Musangris Metabakan form. Lagona. Na tahu ni lekabri sini kuah, MHC dake, usanga ingiriti, tatalanga seperti talga sibuli, kerja rau tambah kementangan gufom, usanga tali kaya tap takabuni along, usa rau masulang usa libak, berarti ni bukan bauta, usa berarti kasih lebu, through that anointing from kasih berarti ni acting, usa di libak tinggal formnya, ulang ini mesti satu nuka sabong anggo sa merosong, sini mana form, sa sol sa gufom. Turana maramo no mga ande soli nga na fomu. Wati nga sa tukuni melawan me bul seren do talaga ni biturong talilom. Ana nga no sabaro da chile biturong biya ka biang dura chumi kinol takol. Praise the Lord. Bengo na kade kina kasila buang duri tunga nol takol. I was staying in the presence of the Lord. Au sini ka be ni tuna. Au ka buana kalo na kamli sini kuwa. Na nga no sa matalo me kin musala iduru sa qualify tu anta. Au sa rede so beira. Bida o kala general manager so na company ko dia flop. Kana lutu. Ausa tarong kata musim lutu siang musim pas tangan pitorongnya. Ya ubah bini tangan kami di sini gua ambil indah susungi juga indora sok lotu. Have faith in God. Rawa sana calculation iku di sini ke. Have faith in God. Faith in Rombula. That's it. Ya benchmarking biya unang bulan ay ofia ofia. Nangano sana ibuli pala tigina. Rawa da may ibuli pala dua. There's no sense background. Nangano sa roto may gina so kaya sa roto ko ay otro roto but I still in the same church. Kau babi bila kini buana turang ada kami ni sini dai. Kau babi bila tak kini kalau kau sampai ramai tuan bisau. Ada kami ni kerja kami tu kini alat ada kami ni sini dai. Ada kami ni kuat orang mana turang di kasih lem kina. Au seni lagi kuat mereka kain turang ni lau. Hau lagi kuat betul apa? Kalau malang dan lur cikgu bos ni kalau lebih kuat. Bila nasi kesawat ni, macam mana tu mencari? Nak tu nak kasih lem. Au satu pun kita tengah stom pangkaram dengan torawanga. Waktu tu nak malam yang na bitar torawanga na hotel mai kandamu. Satu hari kita long mandang ni super before I make my decision.
Ang girsum sa rawit ang talaga si may Pasifika ba? Bangara man taka may dorawanga. Ayaw na gubang ang bauta na kami nisigini ko. Ayaw mo taka mga bangara. Praise the Lord. Na isaw nakakere e nakakawalo malay. Aw sa bangara sa angiri sa okay. Tamba kamay. Saril kiro sa bitalo chiko. Loman ni mado terawa takina na riureng. Kato bitalo chiko tumyo ka. Berarti kan orang kaya taruh main dua nama rama iso mga nawang ka dua nama rama dua. Esangan ni wasip santa sangan so dua nga. Sangai taruh main nama rama. Harus mau di kong kasih lah buat lakukan tahu. Atau ni aku lakukan tahu. Aku sangat tahu biar sangat tu. Aku berapa? Saya rinci tu buat tulis speedboat. Saya taruh kau ya. Aku bina kata mereka so mana speedboat ya. Praise the Lord. Ada kabar sini 1005. Nalia menunggu marah, usah kementangan liu kau itu kan kita cuma somat jauh sama sosa tadi global director. Aku baik bau kiri. Betul apa? Ni usah marah utakan ni kalau ni kau usah tak. Sangat bina kata orang mentuana account ini account Westpac. Aku usah baik bau kiri ni kasih labu. Aku usah kau ini lumai talaga mani dia cuma Westpac. Talaga gara-gara orang dah biar utini ya rosa biar awak tak tu main Sony wanga. Nengasih labu lebuh utakan bos ini terus. Praise the Lord. O tinggal tu yang awak awak kalau tak asal tunggu. Praise the Lord. O babi ni bina buat nak kalau suami kita nak wanga. Orang ada nak kabel sini gua. Dan ada apa cuma kabel sini tay. Dan ada apa kabuli. Dan ada apa kata-kata. Esok ni suami nak wanga apa tu turunkan ni lawo kasih lem. Because of the word of God. Dan law tibu ni alona. Bina kata nak kalau membulan ayalo ya. Membulan ayalo ya. Ada kabel sini gua. Kalau malangnya terangai tuangan nau. Praise the Lord. Obe chini kutukini ala na kabili sigini kuwa. Dende dhaba chukini kabili sigini ndai. Kako dende babuli au kabe iko. Ratu chisu bangu mutua. Kende babu bala kabili sigini ndai. Ratu chisu ne kabili sigini ndai. Kama kono na bosa ne kabili sigini kuwa. Sakala watu to batsa bara bitsoba. Ni take tsoba ndondonga. Ena kabili sigini kuwa. Balu siya na kono na dere. Na rakobi na tokai. Ena kabili na sigini kuwa. Pagkasusobo na turanga.